Kä kɛ ɣöö nɔ guic yɛn in di yɛn gaat la gaat thiɛn. Kɛ cia rot in bar cia tiɛ lul cia bany piny. Thil ram te thi̱n. Ɛŋu la ca̱run ɔ kä ŋu guic yɛn ɛmɔ? Ɛŋu bi kɔn luäŋ kɛ naŋ nhiam ɔ ɛ wä nhiam? Kä cɛn bä la ɔ nɛnɛ dɔ̱ŋ ba bä la̱t ni yɛ jɔr kiɛ ba bän gui̱ni yɛ ciɛ duɔl. Kɔ mi ci lia̱a̱ cɛ di̱t bä la ran ra woc, but cɛ luɔ̱n ɔ nɛnɛ bi wec bi ba̱ny piny ɔ ŋui̱. But tëë kɛɛl go̱o̱rä dee yɛn lät thi̱n. Yɛn thiäŋ tin kɔn tin cieŋ kä Itäŋ Tiɛlul. Cia rɔ bin mat, bia rɔ bin mat ciɛ riɛŋ kä kɛbɛlɛ ciɛ riɛŋ. Ɛ bia wec ɛ dɔ̱ŋ kui̱ la wecdun bia ba̱ny piny. So guic jɛ ko̱r ɛmɛ dee a ko̱run lɔŋ dee kɔn a jek ni yɛ dee kul ben kä ciɛ riɛŋ. So mi cia wec cia ba̱ny piny jɛ nɔ cia thil kɛbɛlɛ. Tëëkɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti go̱r kɛbɛlɛ ni ti cieŋ kä Itäŋ. Ti pen kɛ ni kɛ kɛbɛlɛ ni. Ti ci kɛbɛlɛ ni dee ba̱ny piny mɛ tɛ. Mi li̱w ni kɛn kɛ kɛn bär dee kɛ li̱w kɛ mi cieŋ nak mal dee na cieŋ kɛ mal. A duɔ̱ɔ̱p meth bäny yɛn kɛbɛlɛ ni piny kɛ jɛ mɔ. So mɛn jɔwdä wëë kä yɛ yɛn diaal yɛn ni di la thiäŋ diaal. A ji̱n thiaŋ meth, a ji̱n thiaŋ meth cak yɛn a thiäŋ yɛn diaal. Ɣɔn jɛ ɣɔn ɛn ɛ thiäŋ tin te kɛbɛlɛ diɛn kä Itäŋ. Mi kui̱ni kɛn ɣɔn jɛ kɛ ɣɔn ɛn dee yɛn ji̱ diɛn cul kɛ ni di kɔŋ. Ti la gat thiɛn. Itäŋ cua jɛ bɛny piny. Nɛ mɛ buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä ba kueth di̱i̱t lɔ̱ŋ kä yɛ yɛn thiäŋ kä community Nuɛri kɛɛliw. Kɔ mi bar yɛ rɔ̱dun kɛ ni di cie yɛ kɛ ɣɔn ɛn ɛ bia kɛbɛlɛ dun bia ba̱ny piny. Guic jɛ, jɛ kɛ jɛ bɛcɛ. Kɔ kɛn mɛn tuɔk nɛnɛ lɛ kɔn wec ba̱ny piny kɔn Nuɛrɛ. La gua̱n tɛɛr la bäny ni wec piny kɛ kɔn. Ci kɔn bäny ni wec piny kɛ ko̱r. Duŋ lat kɛ ni yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ci ta̱a̱ iwuth kɛ nak jɛ nɛmɛ lat kɛ yɛ kɛ politic dɔ̱ŋ dee ŋuɔ̱n dee kɔn guic a däŋ kɔn kɛ politic. Ma nɛmɛ thil politic thi̱n. Bä kɛn kɛ buɔ̱m i̱ kɛ ko̱r. Cuil kɛn kɔn kɛ ko̱r i̱ ciaŋ kup na kulɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci mi na ŋɔ̱a̱ŋ ca wec ca ba̱ny piny. So mɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛ jɛnɛ. La wut kɛnɛ lia̱a̱ jäl kɛn kɛɛl. La ŋäc yɛn tin ci cop kä tin ca lɛt kä kɛn nɛy ti ko̱o̱n nɛnɛ dee kɛn nɛk ku kɛn threat kɛ dup ti gööl ɣän nɛnɛ dɔ̱ŋ dee tɛm dee cop kä. Kä cɛn cuŋ. Ɔ ŋa̱c jɛ biɛt ɛ wal cɛn biɛt ŋot dee kɛn nɛk kɛn guac kɛn a näk thi̱n. Ɛn ɛ gua̱a̱th ɛ ta̱th thi̱n kɛ li̱w ɛn ɛ dee kɛn näk ci ɣöö ci di̱n ɣöö ruacɛ ci di̱n ɣöö cɛn ruac. Ni ti nak ɛ te ci kɛ ruac. Nuɔ̱ɔ̱r ti li̱w ni ciɛŋ thil mi lar kɛnɛ. Ruac ji̱ wal ci ruac ba ji̱ dhil näk ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ mi bi di kɛ ɣöö dual ikɛ guic yɛn ɛn ɛ dɔ̱ŋ tim ba lɛl ji̱. Ɛ lo̱k ɣöö lar i̱ cuɔ̱ŋ do̱run. Ɛ lo̱k ɣöö lar yɛn ɛmɛ mi lat kɛ duer. Ŋot bä li̱w ɛ. Ŋot li̱w ɛ. Ko̱nɔ yɛn thiäŋ tin te kɛ bɛlɛ diɛn kɛ Itäŋ. Ɣɔnɛ jɛ ko̱n ɛnɛ dee yɛn loc kɛ Itäŋ. Mi cam kɛn yɛ kiɛ näk kɛn yɛ thuk kɛn yɛ kɛn diaal kɛn yɛ lɛ thuk bi nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ yɛ lɛ jek lɛr. Ba yɛ lɛ cop. Bɛ jɛ lɔŋ dee kɔn Itäŋ dee kɔn ba̱ny piny. Itäŋ ɛn a loc thi̱n. Ti lulu loc ɛ thi̱n yiɛth ɛ kɛ jɛn ɔ nɛnɛ. Nɛy diaal tin kɔn tin cieŋ kä America kɛn diaal la gat thiɛn bi kɛn ti yɛn kɛ community mi bumbum ɛlɔ̱ŋ wi̱c ɛ guak kä America. Community thiɛn thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Wi̱ni diaal liɛŋä jɛ ɔ nɛnɛ community thiɛn la ra kɛp ɛ kɛɛl kä la luäŋ ɛ na kɛ lätdɛ kä. So guic jɛ thil mi dee yɛn dual kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi kui̱ kɔŋni kɛ muɔth muɔth dɔ̱ŋ kuak ɛ nɛy diaal ɔn dee community dun dee kɛ luäŋ ɛ kok ɛ kɛ. Ɣɔn jɛ kɔ bia loc ki Itäŋ. Dup bia guic bia loc thi̱n kɛ jɛ mɔ ɣɔn jɛ kɔ bia loc thi̱n. A kɔn wec ci bäny kɛ. Mi ci jɛn bia thil wec. So agenda rɛw dee mi wa thi̱n plan diɛn. Plan tekɛn thi̱n te ɣöö nɛnɛ. Duɔl liɛn ci kɛn duɔl ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy diaal tin cual Nuääri. Tin cieŋ kä Ethiopia. La ka ŋɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ nyieny nakɛ kɛn ciɛŋ. La rɔɔd a wocɛ. Jɛn ɛn ci kɔn ku thuk nɛnɛ ci kɛn Itäŋ ci kɛn ba̱ny kɔn. Next step. Canɛ ma kɔt canɛ kɛ cuil thi̱n bi kɛn ma kɔt nyɔk beny piny. Ca lan mɛ na ruac ɛmɔ. Beny ni ma kɔt piny bi kɔn thar pam. Bi kɔn cu luaar ɛ guam ɔ kɛɛliw bi cu rom ni kɔn ka buɔl. Thar am bi lɛ jal thi̱n ɛ guam. Guic yɛn ɛ di nɔmɔ. Guic yɛn ɛ bi yɛn ɛ jak ɣöö nɛnɛ bɛ wä guɔ̱ɔ̱rɛ. Guic yɛn ɛ nɛnɛ bɛ rɔ lot kɛ kɔn. Bɛ community dan bɛ luäk. Guɛcɛ cɛ community dan cɛ bi luäk. Ko̱nɔ community thieen mi te wi̱cɛ guɔ liɛmɛ yɛ ko̱n ɛnɛ rumɛ kɛn i̱ la kuar ti te dee wec gua̱a̱mi. Cuɔmɛ kɛ ko̱n ɛnɛ cia wec dee ba̱ny piny. Kɔ bɛrɛ kɔn cäŋ rom kɛn puɔ̱ny thieen kɛ rɔɔdiɛn ci thuk duël in nuɔ̱ɔ̱r diaal ci kɛn rom thieen ci kɛn kɛc ɛn thieen diaal ci kɛn kɛc ci kɛn lar la thok ɛnɛ nɛ. Bɛr ti bikɛ jiɛn a walɛ kɛ i̱ täŋ ci kɛn tha̱a̱ŋ da̱r rɔɔdɛn na. Ban min lar yɛn ɛ la thuɔ̱k kɛ yɛn ji̱ Ethiopia, yɛn diɛl Ethiopia, lar yɛn ɛnɛ i̱ thul bi lɛ riet ni kɛ jɛn larɛ. Ɛ cɔɔr yɛn la thuɔ̱k ɛnɛ Ethiopia wecdun la thuɔ̱k. Cia Ethiopia dee ben ba̱ny piny. Ko̱dɔ bänydun kɛ i̱ täŋ piny jɛn bänydun kɛ Ethiopia piny. Kä Ethiopia mi ku la wecdun mi ku yɛn la ba̱ny ni jɛ piny. Kui̱r la bar wi̱nith kä ji̱n gat wec. Wec mi la wecdu. Bar ronikä. So you guys, yɛn gaat thieni duɔl thi̱n guecä thi̱n. The big plan di̱t ɣöö nɛnɛ bikɛ yɛ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Bikɛ yɛ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ko̱r bɛ te thi̱n ciɛŋ. Ruac dɔ̱ŋ wëë kä gat ciɛ rɛŋ diaal. Gaat ɛn tëë lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Okay. Ci man kɛɛliw, ci man kɛ ruac nuäri kɔŋ tëë lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. La na li̱w kɛ kui̱ do̱riɛn. La ran a li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ndiɛn. Mi jɔɔcɛ kɔn ɛn ɛ gaŋdiɛn guamɔ cia go̱r bia rɔ run wec thi̱n. Ɛ dignity tekɛ yɛ. So yɛn gat ciɛ rɛŋ tëë lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. A yɛ lat kɛɛl mɛ ti tha̱a̱ŋ nath la yɛ lar nɛnɛ. Ɛŋu diɛɛr kɛ na kɛ ciɛ rɛŋ tekɛ ni kä i̱ täŋ guam mi ci ko̱r bi cop kä Gambɛl. Let me tell you this. La plan entity is almost a 20 years plan. Mi jɔɔcɛ kɔn nɛnɛ ca na woc thar pam, dee cikɛ jiɛn thar pam. The next step ma kɔt bi na jiɛn thi̱n. The next step bi na jiɛn inyɔk, bi na jiɛn kä Mazuria. Jiɛn nath kä Mazuria bi na wä ni, bi kɛn a tuɔk ɣɔn nɛnɛ lat kɛn bi kɛn tuɔk mɛn kɛn cäŋ kuar dhor kɛn dee kɔn bi kɛn a luɔc jɔk. Plan ni plan mi di̱i̱t. Nɛy ti ci kɛn mal go̱r. La ram mi ci gua̱th jek puɔ̱nydu. Cäŋɛ ni kä dhɔl wal mi nyieeny kɛn dee tɔrä wä ni kä kɛn nyier. Ram mi ci ji̱ puɔt kä kɛ la cɛ guic cɛ rɔ jek gua̱th kä ji̱. Ɛn gua̱th cɛ jek cia rum thi̱n kɛ lu la ja kuɛth kɛ la ja go̱r ɛ bia nyieeny. La nɛy ti kɛn kɛn mi jiɛk kɛn kɛn anɛn. Nɛy ti kɛn kɛn mi jiɛk mi dɔ̱ŋ dee na jak ɣöö nɛn mi na kul ciɛŋ mal kɛn kɛn anɛn. Kɔn mi kɔr pal ɣöö nɛn ba kɔn näŋ ni ciaŋ bi kɔr jak ɣöö nɛn ba kɔn cieŋ jiɛk kɛ duɔ̱p ciaŋ kɔn jiɛk kɛ jɛ mɔnɛ ba kɛn ci kɔn guic gua̱n nɛn. Banɛ dhual banɛ wocä di. Ya. Bi kɔn cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ Gambɛlɛ rɛy Ethiopia kɛɛliw. La mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäŋ woc kɛn kɔn kɛ jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n Ethiopia kɛɛliw dee kɛn ɛlɔ̱ŋ mi lät kɛn. Dee kɛn ɛlɔ̱ŋ. So jɔwä mɛ go̱o̱ri jɛ nɛnɛ bia nyɔk käm ciɛ riŋ ti la gaat ti tekä diaspora ti tekä Canada, Australia, USA gua̱mɛni. Ɛmɛni wi̱i̱ diaal kɔŋ Europe kɛɛliw. Mi dee gat ciɛ riŋ ti thi̱n kɛɛliw. Jɔwä mɛ a wä ji̱ dhädu gua̱a̱k kä go̱o̱rɛ bi liŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ di ciɛ muɔr di yɛ kɛn kɛ jɛ. Mi tɔt tek ji̱ mɔnɛ. Mini community dun ki mi luäŋ duɔr kɛ kök la puɔ̱ny kärɔa. Kɔk duɔr la ji̱n kärɔa. Gaŋ amun. Canɛ mun canɛ jɛ gaŋ. Ɛn na rɔ̱diɛn ci woc rɛy muɔ̱ɔ̱n i̱ ta̱ŋ danɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cuil kɛ nak kɛ ko̱r. Tëë kɛn mi go̱o̱rä bä ku lar yɛ yɛn gat ciɛ riɛŋ. Mi cɛ go̱o̱r nɛnɛ bia manɛ di kɔŋ kiɛ bia ruac kɛ kɛ. La yɛn gat ciɛ riɛŋ kärɔɔdun yɛn di ku ko̱r yɛ la ŋɔŋ ni ciaŋ la puɔ̱nykun yɛn kärɔɔdun. Go̱o̱rä di yɛn tekɛ riet ga. Muɔc rɔɔdun riet. Cɛ gua ba ma̱a̱k ni yɛn ni ciaŋ, ni ciaŋ bi cɛŋ bak ba yɛ ma̱a̱k, bi cɛŋ bak ba yɛ ma̱a̱k. Ɛŋu la plan B kä yɛ mɔ? Mi cɛ ku jɔc kɛ la yɛ gua ma̱a̱k ni ciaŋ nɛ iti bi kɛn ben, bi kɛn ben näŋ na, bi kɛn galkun ben duac ba yɛ ben duac mac. Rɛy gankun kɛ mänkun kɛ manikun guanikun. Ɛŋu la plan dun? Cia nhɔk jɛn tiek, jɛn tiek bia te thi̱n. Jɛn tiek bia gaŋ rɔɔdun. Ɔ kä kɛn ŋäth kɛn cikɛ rɔ la gaŋ. Ŋu bia gaŋ rɔɔdun ni ciaŋ, ni ciaŋ ŋu bia rɔ gaŋ jɛ mɔ kä cikɛ rɔ gaŋ. Kä ŋa̱nä. Riɛm ɛ tekɛ yɛm ɔ jɛ riɛm ɛ tekɛ käm. Okay. Mi ti kɛ riɛm ɛ kɛn tekɛ riɛm. La community Nuɔri lɛ bɛ ji̱th kun community Ethiopia kɛ lɔ ŋäcni cuɔ̱ndu. Kɔn kɔrɔ mɛn di̱t ni jɛn, mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. A kɔn a ci dɛp ban mi ca kɔn dɛp jɛn a bi respond. Period. Jɛn cia nɛn thin ŋa la bak la video tap tap di bä ben raar baŋ mi thilot. No. Wanɛ jɛ konɛ nɛ banɛ rɔɔdan liŋ, banɛ community dan banɛ car kɛ thok kɛɛl. So mi ciɛ nɔmɛ jɛn go̱o̱rä bä lat gat Ciɛrɛŋ kɛnɛ gat Thiɛni tin ci Itaŋ cikɛ ba̱ny piny. Yɛn gat Thiɛni tin ci Itaŋ ba̱ny piny wuni muɔc rɔ nuŋ kɛ thok mi ciɛ jɛn. Bɛ bɛc amɛth kɛ yɛ. Ko once cia thil kɛ bɛlɛ ko cia yɛ bi moc kɛ cumɛth ni kä tin kä Gambɛl. Bia ku lɔ ruec di kä Itaŋ. Ko the next step ita cia Itaŋ cia ba̱ny min thil i thɔw ka̱y. Kuäär ba lɛ la kuäär Itaŋ la mi kɛ thil Itaŋ bi ku lɔ cieŋ ni kä. Ko bi dhil cieŋ rɛy Gam rɛy Itaŋ. Kä bä cieŋ rɛy Itaŋ thil Nuäär thi̱n. Wal bä cieŋ bä wal ninɛ kä Mazuria bä wä lɛ rɛy. Mɛn jɛ thɛmɛ nɔmɔ. Mi cia bi go̱o̱r bia guic mi cia jɛ nɔmɔ bia cieŋ ni rɛk. Ala Gambɛl kɛn ɔ bia cieŋ kut Ciɛrɛŋ. Jɛn bia lan ni jɛ bi kɛn yɛ kula gaŋ la kɛn mi nhɔk yɛn ba gaŋ wun di cie yɛ. Nɔmɔ kua guic ala yɛn. Ɛ buar mi di nɛn jɛ kä jɛ bɛc ɛlɔŋ. So konɔ canɛ community nɔn canɛ jɛ luäk. Ma tɔr tek ji̱ mɔni nu di luäŋ lɛni mɔ lɛni ɛ. Mɛn dɔŋ wek Gambɛl gaa dial te Gambɛl ki ŋuɛn dial te Gambɛl. Cɛŋ i̱ cɛ lan mi gua cɛ tok cɛ thol yoni cɛ tok. Muɔc rɔl kɛ ni di bia yio̱w bia kɛ thol kɛ cua yio̱w thol la nɛnɛ ci ben riɛk. Ŋot a te kɔn köör. Ma tɔt tek raan nɔn yio̱w wäl yio̱w dhiec. Thomniɛ. So bia rɔ moc kɛn ɛ diɔk ti ŋäth yɛn kɛ bi kɛn yio̱w community kä dun kiɛ yio̱w ŋuɛn ɛ yio̱w yuɔth bi kɛn ka tɔw. Yio̱w mi riɛk ben a kan mɔ jɛn ba lon yɛm. So yɛn moc rɔ dun kɛ team kɛl bia tek bia rɔ moc bia rɔ cul duɔl bia kuarkun ti cop rɛw kiɛ diɔk bia kuany. So including nɛy diaal tin kɔn tekä diaspora ti guic yɛn la gat Ethiopia kɛn diaal lath a ciöt kin kɛn thin bi ram contribution mi luɔ̱ŋ a yor bɛ yor piny. Ko a kɔn bi wecdan bi a gaŋ thɛ ram nɔŋ bi a gaŋ gɔlɛ. Kɔn ila gat Gambɛl. So canɛ jɛ lath mi ciɛ jɛ nɔmɔ. Konɔ wi̱dun a te ji̱nä gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n. La nɛy ti mi kɛn duɔl kɛn ci kɛn tuɔk la go̱r kɛn bi kɛn duɔl la kɛn a lɛt. Ca pɛk. Dee naŋ ni guɔm tɔt mi ci kɛn ŋa̱c ci ko kɛn ma ŋɔŋ kɛ lɔŋ kɛn ɣän la riɛkdiɛn ko cɛ tiɛn kɛn lan tiɛn kɛn lat lo̱k kɛn lat kɛ tiɛn kɛn la nɛy ti mi a ca tiɛt lat a jɛn lia̱a̱dɛ cɛ a nhɔkɛ. Nhɔk nɔ a ji̱ näkɛ. Jɛn ni jɛ la ciaŋ malä kɛ jɛ. So konɔ yɛn Ciɛrɛŋ mi tëë gat Ciɛrɛŋ mi guic ɛ guɔmɛnɛ ki ŋi̱ci Rɛŋ community kä America kiɛ kä US guɔmɛnɛ. Please jäŋni video mɛ jäŋni kɛ duacɛ yio̱w ka wä rɔ̱dun kɛl. Duɔ̱p dɔ̱ŋ dee inɛ kɔn luäk kɛ jɛ mɔ luäk kɛ community dan. Canɛ jɛ luäk community dan. Duɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɛ dɔ̱ŋ dee kɔn luäk kɛ jɛ mɛ canɛ jɛ ɣɔn. Okay. Ruacdä mi dɔ̱ŋ wëë kä kɛn kua̱r Nuäärɛ. Almost three päth jɔk dee ci wä, päth da̱r rɔ dee ci wä. Ko̱rɛ ci ben ni dee luɔc jɔk kɛ gaat Nuäärɛ. Yɛn kua̱r Nuäärɛ ti dee Gambɛl in diaal kɛp nɛnɛ. Wëë kä yɛ kä go̱rɛ jɛ bia liɛŋ kɛp nɛnɛ mɛn kua̱r kɔŋ diaal ti piny mɛn kua̱r wardä nɛ. Yɛn go̱r yɛn ɔ bar rɔɔdan nɛ kä rɔɔdan kɔn Nuäärɛ. Jɛn go̱r kɔn ɔ. Kɛ ɣöö ti lät yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ bar na rɔɔdiɛn nɛk. Ɛŋu la ya ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛ ɣöö nɛnɛ ci gan Nuäärɛ cɛ tekɛ mi gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ dee gaŋ ni Nuäärɛ. Cɛ lɛ näk ni gatdu. Cɛ lɛ näk ni nyaadu. Gaŋ ni ram mi ku nyaadu kɛn gatdu ku lɛ bä näk jɛn kuël ɛ gaŋ dɛ. Kä ji̱n ɛn gua̱a̱r yiëri ji̱n kɛ ɣöö nɛnɛ bi nyɔŋ ni jɛ näk ɛn dee muɔɔr kui̱c lɛ gaŋ kɛ gatdu kɛ nyaadu. Imagine. Nɔmɔ mal wi̱du. Gui̱cɛ wi̱du malɛ. Kuɛnɛ cam mi walɛ kä ruaadu la ji̱n. Gui̱cɛ jɛn bi do̱l Nuäärɛ kɛ lo̱ bi kɛn. Gui̱cɛ jɛn bi gatku kɛn. Ci guic yɛ ɛ jɛn bi tëk ni wä jaw wä nhiam. Ki jɛn bi ci tëk Nuäri gaŋ kɛɛliw. Mi thilɛ Nuäri ki Ethiopia kɔm ti thi̱n ci dee ti thi̱n. Ɛn la dual ɛn kɛ gua̱t tɔt lɔŋ lan ciöt Kunda Cɔl. Yɛn i̱ di guɛcɛ lɔŋ ɔn ɛn dee tekɛ luaŋ te dee yɛ rɔ cia rɔ luaŋ ɛ mat kä politik. Guir yɛn rɔɔdun, kueth yɛn rɔɔdun, yɛn kä rɔɔdun. How, guys? Ɛŋu cia cär kɛ kui̱ do̱ran? Ɛŋu cia cär kɛ kui̱ community dan cuc kɛ Gambɛla? Mi jɛ jɔc kɔn nɛnɛ cia ku lo̱k bi, bia cuay gaat Nuɔ̱ri cuay kɛ lɛ yɛn tin go̱o̱r nɛnɛ bi gaat kɛn gaŋ. Cuay kɛ lɛ yɛn, cuay kɛ nyuɔth. Eben cäŋ ji̱n kuäärä mɔ ca ji̱ jiök nɛnɛ gat Nuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ jälɛ kɛ duundɛ mi jäl kɛ jɛ. Ta̱a̱nɛ mi jäl kɛ cɛ wä nɛnɛ. Ŋu ci luäŋ jɛ ram mi bi ben gɔ̱a̱ny, ŋu ci jiök ma bi ni biɛtdu. Mi kɛn bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ jɛ la jälɛ kɛ jɛ ri̱i̱r ri̱i̱r kan kɛm ni jɛ ma kälä kɛ. Ŋu nyuth kɔn gat kɔn kɛ jɛ ma gat. Kä te kɔn ko̱r mi di̱i̱t mi li̱w gat kɔn kɛ man kɔn ciɛŋ kɛ gua̱n kɔn. Ɛŋu bi kɔn luäk thi̱n? Ɛŋu bi kɔn luäk? Ɣöö nyuuk kɔn gat kɔn ciɛŋ, lar kɔn gat kɔn ciɛŋ. Lat kɔn ɛ kɛn gat jälɛ, ŋak cɛ ben kɛn ɛmɛn, ŋak cɛ ben, ɛŋu bi kɔn luäk thi̱n? So go̱o̱rɛ ba lar yɛ het kɔn ɛmɛ bɛ nyɔk ɛ tuɔɔk ɛ nyɔk. Mi tëë ko̱r mi ci rom ɛ nyɔk bɛ rom kɛ jɛ, rom ɛ cɛ rom kɛ jɛ nɛ kä bi na ben ba na bä luɔc jɔk ɛ nyɔk. Kiɛ nɛ ci rɔɔdiɛn yuth gua̱c yuth kɛ rɔɔdiɛn thi̱n ɔ. La ɣöö go̱o̱ri jɛ nɛn mi wi̱i̱ kun a lɛr gat ko̱n nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛn bi luny jɔk. Ko ka̱n buɔl a thilɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri bi li̱w baŋ bi yɛn a wä bi yɛn a wä luny jɔk. Kä li̱w na kä nɛy ti näk na ka thi̱n ciak luäŋ mi jek yɛn kɛ. Ŋɔ̱ŋ kɛ nan ciaŋ. Thilɛ kuäär ba nyɔk ɛ päl ka̱n buɔlä. Mi yieen kɔn kɔn Nuäär banɛ yieth kärɔ̱dan. Jɛn mi ŋuäni jɛn. Kä ɣöö li̱w gat nɛn di cuc gat, gatkun kɛ manikun kɛ mänkun kɛ diaal ka Addis Ababa. Ka gua̱m state. Gat nɛn di cuc kɛ gat nɛn di can. Ram thil ɣöö nɛn dee gat ɣöö naŋ ka Addis Ababa kɛ dee naŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ guic ɛ dee naŋ thi̱n. Cia security cia luäŋ mi rial yɛn ɛ kä. Ka̱n buɔl a video ni kä bikɛ cop puɔ̱nynikun ɛlɔ̱ŋ. Cä ni bi päl ɛ kä. Cä biɛt for so many, so many times. Guɛcni ɣöö kɛ yɛn ɛ di new regime pay bɛ rɛc. Mi guɛc ɛn ɛn dee ciaŋ dee a gɛr. Ka̱n buɔl a. Yaw ni gän na nyalɛn. Ban rɔ̱dan kɛth kɛth wä kä video ni guɔ. Thil mi dɔ̱ŋ lat kɔn. Yɛ fɛl lɛ kä nɛ gär mi ni ma thamɛ dhɔ. Ko̱di di cia community dan cia luɔ̱ŋ mi luɔ̱k yɛn. Ca lat kɛ dup bi ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Wan rɔ̱dun kɛ mat kɛɛl. Just mi di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ go̱o̱n ɛmɛ mat yɛ rɔ̱dun kɛɛl. Kap rɔ̱dun kɛɛl la community, la community Nuɔ̱ɔ̱ri. Päl differences go̱o̱n ɛnɛ ŋak i̱ ca ŋak, ŋak cɛn ɛmɛ lɛl, ŋak cɛ lo̱k ɛ kä puɔl tëë ŋak cɛn ɛmɛ lɛl nɛnɛ. Mat rɔ̱dun kɛɛl. Jek ɛ kuäär ɛ nhiam. Kɛ kɔn jɛ ŋuan kɔn cär kɔn jɛ lɛt bar la liɛŋä. Kiɛ lɛt yiër. Mi thilɛ kɔn mat ruac kiɛ ci kɔn raan kɛp kɛl. No way. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee community dan bɛ nhial kɛ jɛ kiɛ dee kɔn kuäär dee kɔn jɛ kɛ jɛ. Cɛ bi tuɔɔk. A kɔn ci dream. Kä nɔmɔ bɛ tuɔɔk ni bɛ tuɔɔk kɛ yɛn both puɔ̱nydun. So kɛl go̱o̱rä bä nyɔk lɛr yɛ kä ba nyɔk luc yɛ nyɔk. Ram wi̱i̱ wä bɛ na nyɔk luc jɔk nyɔk mi ti mi ci tuɔɔk. Lɛr gat ko̱n nɛnɛ duɔth kɛ mal. Dɔ̱ŋ cɛn bi luny jɔk. Kɔ ca gat Nuɔ̱ɔ̱ri ben a nakɛ. Bi latdun di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ciak luɔ̱ŋ gaŋ, latdun ɣöö luɔc yɛn a jɔk, latdun ɣöö nɛnɛ läŋ yɛn a. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ kɔmdä mi gaŋä, kɛ kuɛndä mi gaŋä. Ji̱n kä rɔm ji̱ ram mi mi̱th ɣöö ci nɛy di kɔŋ ci kɛn mi̱th. Li̱wni kɛn. Imagine. Kuël guic mɛ. Mi̱th puɔ̱nyni kärɔa, li̱w nɛy di kɔŋ. Kä guic yɛn nɛnɛ ji̱n i̱ car mi guakä jɛ. So konɔ, liɛmä yɛ lɔŋ. Konɔ nɛ dee yɛn community dan dee yɛn la nhiam. Kɔmni bikɛ thuk. Community dan wɛ thil luaŋ, bɛ thil luɔt kä Gambɛla kɛ lɛ mɛ yɛn bia thil kɔmni. Mɛ yɛn bia thil kɔmni. So, ci video rɛ bɛ thuɔk, kä ba kap cuɔ̱ŋ, but message mi di̱i̱t lɔŋ, wek gat ciɛ rɛŋ alɔŋ. Kɛnɛ gat thiɛn, wuni. Nɛmɛ bɛ di̱t puɔ̱nydun. Nɛmɛ bɛ di̱t puɔ̱nydun. Ko̱r bɛ yɛ ŋɔ̱ŋ. Kä ŋɔ̱ŋ nath, ci nath ŋɔ̱ŋ kɛ ko̱r di ciɛŋ. Ba tok kä ɣööth kɛ gaat, ba wä män naŋ kɛ kɔr, ba wä ɣɔ̱k ɣööth kɛ, ca jɛn jiɛn nath nɔmɔ. Jɛn ben wi̱c piny. Nɛ mɛ lɛl kɛn ɛ ŋäc kɛn ɛ ci kɛn ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɣɔn ɛ ci kɛn Nuäärä bi luɔ̱ŋ juɔc. Ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɣɔn ɛ ci kɛn ciɛ rɛn kɔn ci kɛn bi luɔ̱ŋ mi juɔc kɛn kɛ. The same thing mɛ lɛl kɛn ɛ ki täŋ ɣɔn ɛ ŋäc kɛn ɛ kɛ ci kɛn a bi luɔ̱ŋ mi juɔc kɛn. Bi kɛn dhil lɛl jɛ kɛ ɣɔn ɛ bi kɛn tham ni na kɛ ko̱ri ciaŋ ciɛ nɔn ciɛ mi ca ba̱ny piny ɛ wec. Thil ram ti thi̱n. Ɛ tɛk kɛn ciɛ rɛŋ ci ku te riɛk kɔn ciaŋ. Pul kɔɔr a jɛn ɔ yieen ni. Wä kɛn kɛn la. The same thing go̱r kɛn ɔ ba nyɔk ba̱ny piny nyɔk. So ko̱nɔ. Canɛ jɔwän kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɔn community dan dee kɔn luäk kɔn diaal. Ɛn ran kɛɛl wä tëëk ɛlɔ̱ŋ. Mi nhɔk do̱r wä tëëk ɛlɔ̱ŋ. Ti kɛ luɔ̱ŋ gua̱a̱th ti thi̱n. So yɛn gat ciɛ rɛŋ tin gaŋ mun kɛ gaŋ manikun kɛ guanikun bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛn däman nunu mak. But can rɔ̱dan kul liŋ kɛ lɛrɛ. La lɛr te thok thi̱n te kac thi̱n thilɛ lɛr mi jiɛk. Just be ready anytime. Iran lɔ rɔ̱dukä. La gua̱n tɛɛr mi cɛ jiäk ci rɔ rial kä cɛ ca thɛɛr la thɛɛr ni jɛ. Ɛn lɛr ɛ lɛr. Kɔn dan riɛk dan kɔn weri ɛ dhɔt. Mɛ thuk kɔn lɔŋ wen wi̱i̱ kɔn diaal tɔ kɔn thi̱n dhɔt kɔn ran. Ŋut i̱ ran dhɔt ɛ ram mi bi ben näk ni jɛ. Cu ran dhɔt. So canɛ jɛ guic ko̱n ɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɔn ran. Gua̱n tɛɛr ran guic kɛ jɛ mɔni. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛn banɛ jɛ guic kɛ wän kɔn diaal. Gua̱n ni kɔn diaal te kɔn thi̱n. So bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛn däma duni mak. Canɛ mɔth mɔth diaal canɛ kä kɔk. Canɛ kä tɔw. Kɛn ran kɛ liw. Duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di wi̱i̱ luaadun gaŋ kɛ jɛ mɔni ɣɔn kɛ biɛ gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p biɛ guic biɛ gaŋ kɛ jɛ mɔni.